Om Swastiastu. Sira. Ida dané titiang makasami. Lugrayang padéwékan titiang né puniki. Sida yati apedang panggung. Rikalaning wengi kadi mangkin sida palan ngaturang sesolahan. Wantah wénten sida nyangkepin rikalaning wénten jati kasuka kunang yati. Nanging nénten lali titiang nunas agung sinampura maring sang sané wigati lan sang sané wangun. Santukan ri muda dwi yati kawéntenan titiang. Kuwi sangkan pangajuari. Nika yati mawinan sida titiang mapanjang mangkin. Manah lan kayun. Nénten wénten tios wantah ngajegang seni lan budaya sané wénten yati maring jagat Bali. Malarapan sesolahan. Melet lan kayun manah. Mangda wénten yati anggén titiang titi penganten, mangda wénten yati anggén titiang manah. Ritatkala titiang pacang nglangkahin kawéntenan titiang kari maurip maring jagat Naga Putih. Mangda wénten yati anggén titiang. Antuk kawéntenan maring titiang puniki nénten wénten wadah seka drama saking Pura Dalem Danu Taman Suci. Désa Pakraman Padan Sambian Panjang. Nanging wénten jati carita sané pacang jagi katurang titiang. Pipit wénten jati truna iwang ritatkala parilaksana solah titiang mapiladap drama agung puniki. Lungsur nunas titiang agung sinah maring sang sané laksana. Nénten ja wénten wantah drama agung Wayan Gondongan, Wayan Gondongan. Sapunapi jati kawéntenannyané daging tatwa carita Wayan Gondong. Mangda wénten jati kabaos sesuluh anggén tetuladan rikalaning iraga kari kabaos. Mangda sida uning sané kabaos. Jelék kalawan, patut kalawan. Wantah nika yakti. Titiang makasami puniki saking Ri Muda Dwi Pongah Yakti. Mangda sida ngaturang ayat rikalaning mungkin. Kadi sapunika yakti. Yel atur. Om Santi, Santi, Santi. Om. Dodong misi batu. Drama itu. Dalam cendol. Ini rok kamu di sanglah. Yang samayan ya. Drama gong ini tadi belajar. Tepuk tangan. Ya. Ini mau. Semangat luar biasa, semeton iki sampun naon iki, ya, mangkin iki. Nonton drama puniki. Luar biasa semangat iki. Semeton iki penonton luar biasa sekali. Naik motor makaman batin. Penontonnya cantik-cantik. Ada lawan, ada laklak. Ada di lengan, ada di bongkar. Hei, percaya. Iya. Semua ya. Aku kejar, ya. Panitia karya iki sampun icén iki. Nyayang tiang niki, semeton sami. Krama puniki wantah saking Widya Saba, Désa Adat Karang Sambian niki. Tujuanipun wénten ngajegang seni lan budaya Baliné wénten niki. Utamanipun ring pakraman Padang Sambian niki. Mugi rumangkat sami niki. Aturang ayah niki. Ring piodalan niki ring Pura Dalem Kahyangan Adat Majapahit. Dumugi sida rahayu sareng sami. Nggih, semeton niki menawi niki ratna. Becik sami nggih. Ya. Melibiu bisiu, dumugi rahayu. Énten rahayu ten mriki, inggih kan sami ampun rahayu. Menika man di Buleleng. Tukang apa nggih keren-keren, tepuk tangan buat tukang apa. Akéh niki kari jomblo. Sira uning, minta-minta dados nggih. Taman batik, rapi di lemari. Wanita cantik, baju putih, menarik hati. Wih, lagi saja, penonton ini. Sudah penarikan. Tapi api ibu pandaya itu. Tapi mau ada itu. Ini ampun kesempatan luar biasa. Alih-alih ini sami konten main gadget ini. Seni dan budaya ini. Bangkitkan lagi ini. Kaum milenial, kaum Z niki wastan mungkin alih-alih niki. Sampunang surut-surut belajar niki seni budaya Bali. Ada sayan-sayan jayo. Manten luntur. Akéh mungkin pengaruh-pengaruh luar, pengaruh negatif. Manten sida masuk ke dalam diri kita. Judul drama puniki Di Kodokan. Pamunting semeton. Boya aja pemainnya cara kodokan. Iki kan ganteng masa cara kodokan. Judulnya kodokan. Sampunan begitu, sampunan ical. Judulnya kodokan iki wénten cerita sané becik, nah. Wénten Patih Agung Negara, bali jebos. Wénten akéh bintang tamu, wénten artis Jakarta, bali jebos. Kakak Slék, wénten bali jebos. Artis Bali, wénten akéh. Sampunan kita, bintang tamu niki akéh, silakan. Rasah tiang pakai tiang ucap, tiang niki makin mewasani gejar. Nggih, gejar. Wénten cerita ada nika. Tugas bidang bumi mengejar tiang lekad, nggih. Bapak ya, bumi lekad mengejar-kejar, nggih, terus. Ada yang ngejar, nggih. Makin niki, tiang niki ngayah ring kerajaan puri, punika asalé puri Kauripan. Niki tiang duwé ya semeton, boleh aja. Lengit saja. Asal ada gaé, nggak lain. Karena ada semua ada. Ijo apa? Sepanan di semua tangkil dia lagu. Ijo kada lagi saja, mau lengit. Kecil nonton saja ada di orang dia. Sama orang, mana? dané, ida dané. Oké, ida ya. Terus sané malih, ya. Tapi malih ada tempat aku, tempat. Sing suud-suud, ngajar kan yang ada seni lan budaya. Kalau jadi anu, lantas dari kota Jawa Tengah, dari panitia ini, ini beranu, dapat bertindak sebagai main wadah. Supaya lantas lagu kesempatan ini ngatur rakyat, gitu. Iya, saja. Ya, sing punya Jawa Tengah, dari sing di mana, rakyat. Bagus, saja. Tapi pada aku rasa tadi, ya, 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 ya. Ini semangat nih. Alih ingat sekat tabuh sing gitu. Oh, seni dua banyak yang bekerja kerja seni mengajak pada seni lan budaya. Ya, dia keseniwan, oh, keseniwan penentuan. Lalu lalang, oh, ya. Jadi gini aja. Oh, ada nih, Cina orang ini, pemerintah di desa ada pada saya. Ini bang ini, aku ada nih seni, ini seni bagus. Seni bagus, yuk. Ini sekali doang. Tapi ini meseni. Cek terus si Dedek ke udah. Betes kada mau berkecak. Ngaji nang ada tadinya ikan sekata. Cang, cek. Ya. Nah, pas saya udah tahu. Cak. Apa ci bisa? Oh, bisa. Coba deh, mana deh ci bisa? Siap. Kan ini orang ada artis Jakarta, kan siap. Ada artis Jakarta. Iya, artisnya. Iya, yuk. Nah, makanya, makanya. Ada Ariel Peter Pan. Ariel Peter Pan. Dewa. Dewa. Bagus. Kakak Slayer. Kakak Slayer. Tuan Pel. Liu saja, cuma ada saja. MC. MC. Lagu dia tuh jerit, jerit, su, ya. Ah, gitu. Oh, ya. Oh, musik. Akhirnya cang MC jadi gitu. Misi MC nih. Harus misi, aduh, Pak. Harus misi. Kene kone, misi cang MC jadi. MC. Ada MC lah. Yang wajar di MC. Oke. MC M Master of Peace, Lebo MC Luo, jalan ke Luo, demen anu kelangan. Artinya bangsa kan ya seru, cang MC ngomong bahasa Indonesia. Nah, harus kene kene. Aci ngomong bahasa Inggris. Nah, sama saja sampai. Nah, gitu. Siap. Bisa juga bahasa Inggris? Coba. Coba. Oke, macam yang kita tadi, bapak-bapak, ibu-ibu. Saut bunyi cang. Sing bapak-bapak, ibu-ibu. Makanya. Bahasa Indonesia, namanya bahasa Inggris, bahasa Bali. Dewa, jangan translate. Inggih, atur titiang majeng ring ida dané. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Selamat malam, bapak-bapak, ibu. Selamat malam, bapak-bapak, ibu-ibu. Good evening, ladies and gentlemen. Saksikan kali ini ada hiburan. Nah, ini sih, sih. Sap, sap. Saksikan. Once again, once again. Saksikan kali ini I Gencer mau menghibur. Today, the mom is Gencer. Selamat datang di sini. Welcome here. Nah, ini penyanyi artis pop Bali, pop Bali ya? Artis Jakarta. Artis Jakarta. Iya, ada pop. Nah, makanya pasti enggak. Ariel ada tinggi artis. Ariel Peter Pan. Sané mangkin Ariel Peter Pan. Masa kéné jeneng Ariel? Kéné. Ya, cang cero Ariel. Ya. Ya, bener. Kéné ngandeng, Deng. Selamat malam, hadirin penonton, saya Ariel. Buka dulu topeng. Buka dulu topeng. Biar ku tahu wajah. Biar ku lihat wajah. Oke, ladies and gentlemen, sekarang Dewa 19. Dewa 19. Ini ku bunuh pacarmu. Di depan. Nah, lanjut, Ih. Lanjut. Ingin ku bunuh pacarmu di depan teman-temanmu. Aku cemburu. Asik. Aku cemburu. Ada cik engké, ada cemburu-cemburu gitu. Hah? Kita gending, oke, kita gending, nah. Nah, jadi apa jadi? Sléng, sléng, apa? Sléng. Ku tak bisa jauh, jauh darimu, dan tak bisa jauh, jauh darimu. Mama Ciri, lapis, umur Ciri. Nah, siapa jadi apa nih? Iwan Fals. Iwan Fals. Oh, jadi saja sih lah, Iwan Fals, ya kan? Iwan Fals. Sana gede juga. Nah, dah liur, Iwan Fals. Nah, seni aku lo kayaknya. Nah, Iwan Fals. Enggak. Ada yang dulu ingat. Hah? Iwan Fals. Ah, Iwan Fals. Balas kan, uang mengenai. Ah, enggak, enggak. Iwan Fals. Iwan Fals. Ah, seken enggak mah gede. Lu banyak bunyi cerai Iwan Fals. Nah, dulu. Banyak. Ah. Iwan Fals. Iwan Fals. Ah, iya. Nama. Nah, seken nak gede siapa nih, Iwan? Oh, seken. Namaku Beto. Ah. Rumah real estate. Mobilku banyak, tambah lima orang. Manggil bos sekutu sekali ini, oke lah. Dah kira apa kali ini kamu? Beto, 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 Beto. Susut kan dia gitu. Ah, gede luung-luung, wuk, benci. Tidak luung, no, bos. Saya coba sini deh, nah. Cak, saya bisa makan, eh. Abang, Bento, Bento, kan banyak penting Bento. Ah, jadi oh, kayak ya, gini. Oh, ya, bongkar, semua malu. Apa jadi? Nanti sekali. Alih muni, cing, ada bahasa Indonesia, jadi. Ah. Akhirnya ngajar, Bali, ya. Lagu Bali gitu ya. Nah. Ah. Orang ada pesu penyanyi. Ah. Tampilkan Bayu KW. Tampilkan Bayu KW. Siapa malam? Ah. Bayu KW nih. Ah, Bayu KW. Bayu KW sih kena mana kisut. Kisut. Ah. Nah, kisut itu anjing, ah. Jeneng si Bayu KW nak penyanyi palsu dong. Penyanyi palsu. Pajaknya Bayu KW. Ah, KW. Bawadan, Ci. Penyanyi caca, Ci. Malu urusan caca, ini penyanyi caca, Ci. Ah, iya, bisa. Ah, kita pasar nasinya. Bro, di Bayu. Ah, gede, gede, gede. Ya. Nyén nawang buin pidan beli dari sopir kapal. Si Keken sih nulis janji. Maksud sini. Nah, begendeng dia. Aduh. Bertumpuk-tumpuk cara putih. Ah. Jalanan ditu kena adine beli pangangge. Sudah yuk kawinnya. Nyén nawang buin pidan beli jadi. Sisa serang ya. Ah, kéné. Ya. Apa adané? Ya, ya. Ah, ané misi kerauh apa? Oh, nah. Ah, ini misi kerauh. Hari Kencana. Hari Kencana. Ah, oh, iya. Ah. Hari Kencana. Lah, cing ning demen kerauh di margi agung nginggal. Ah. Niki. Ya, nah. Nah. Gending. Ada anu, dong ada sa. Ada anu bicara. Satwané pragat kerohanian. Hei. Pergaulané ané kadéwa-déwan. Negarané upilan dana-danan. Ané paling kerén, hobi negara. Aduh. Baik, cang, cang. Kau saja. Baik, cang, cang. Ya, cang. Aduh. Nah, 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 nah. Sekan sini, Bang. Jadi cang, Bang. Cang, Bang, jadi. Nah, siap, siap. Artiné, lakukan madrama gong, eh. Nah, gending lawas. Ah. Oh, biyo deh. Gending lawas. Oh, biyo deh, kecil. Kalau cang namanya gendingnya. Iya. Kalau gending cang jadi. Oke. Sing nama kalau gending. Ah. Nah. Gending cang jadi. Nah, cang ingat. Cang. Tadi cang ingat. Tadi. Ada gumanti bajang. Pucuk nata kembang. Di Subaya Layu. Sing ana rumah. Bani. Bocil malaksana. Aduh, Bapak, dong. Lah, mungkin cacat. Lah, lepas. Aduh. Ini enak, Bang, biar ada. Saja. Aduh, lah, mungkin cacat. Lah, mungkin cacat. Biar, biar. Hei, Kang, Bang, motor, Bang. Ah. Hei, Mang Ujang. Ya, aduh. Engkén, ya. Ah. Artiné kéné. Engkén. Ada oleh lantas, tako, dan dua. Ah, Wayan Kecil, kencang. Kelawan encang, lawan Wayan Kecil. Mamareng lantas dini di jagat kauripan. Ah. Gitu. Ngiring lantas sepamargan Dwagung Putra. Sané mapesengan? Dwagung Putra, sisi mapesengan dia. Dwagung Putra. Dwagung Putra. Ah, artiné kéné. Oke. Yén baos lantas wibawan Dwagung Putra. Saja, saja. Sing nyanan. Sing sedap, ya. Ah, artiné Dwagung Putra, wibuhan makejang. Saja. Ah, wibuhan apa? Wibuhan panjang-panjang. Sudah media. Nomor media rakyat, tuh. Ah. Ini kok cocok pilih. Cocok pilih tuh, maafin, ya. Baktin raga dan Dwagung Putra. Oke, oke, ini aja. Oke, oke, oke. Ah. Ayo. Ciko ningal, eh. Kéné, mapan pangé, yang sing kéto, Ida Dwagung Putra ngucap kelawan dané, mapan dané, artiné Ida Dwagung Putra, ngancak, ngancak, ngancak. Wah, kéto sing kéto. Ah, memang mirip ngalih ya, mapan ya, kau tadi ada di raja ngalih mirip sih. Eh, waktu baca kecil apa balik? Apa aku ini, kira gak? Intip, Cak. Tadi mencari jadi bokeh, kan? Apa malah kéto? Oke. Oh, mana dia? Belum dewasa, aku. Belum dewasa. Kalau kan mana belum dewasa, ini penting, kan? Ini, gitu, aku. Ini, gitu, kan? Ah. Wah. Ada nih, Mas, kembali bilang, loh. Kembali, Mas, kadang kembali bilang. Ah. Ada bisa gitu, gitu. Saya. Ah. Ini biar agak, Oke. Kalau kopi tadi, kalau sing nglarapi. Ah, sing nglarapi. Ah. Pasti ya, aku dapet ya, bagus ya. Ya, semuanya, wah, kejelekan timbal. Ada di sini tiang jelek timbal iki. Sing jangan. Itu, itu. Ini, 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 semua orang ini, cap, cap, cek, pulau, cap, orang, tidak. Ini semua orang, suruh. Jangan dulu, jangan orang, itu. Orang, aku suruh. Ada semua semua. Kalah jadi, ketemu di mimpi. Ah, ada nih gelah cara jadi. Nah, gelah sing mau salah. Paman ngejar ini kan ngejar paman putra. Sing mau salah. Ngorta gelah kene terus. Paman nak. Kalau ini. Oke. Jujur, bingung, bingung, aku bingung. Tapi apa itu aku bingung? Iya, ini nah, ini murid dari Raja. Berarti sakti-sakti itu aku nah, ada sing kena Raja di bidang dia. Biasa. Nah, murid dari Raja. Niki tu. Ada ampun bingung-bingung. Ampun tu balik semangat saya. Yén semua itu dané aja nah, Tuan Putra ring semua, jauh ring mapica, tapi dah nama raja, dah mamandi. Ya, ya, betul. Ya, bahasa ini. Kalau kene paman, paman, ya. Masalah bijak kenapa? Ané sempat kelas ini. Kene dia sempat ngadu. Memang sempat ngadu, kan? Ini untuk pemantos itu ya. Ah. Paman, pada semua apa? Rasanya itu nih. Ya, Bapak. Ini tata tinggi. Ya, kalau dados satu sampun. Subur yang bersama dengan Ini catur Nayo Sandi, Asto Prato, bukan apa kita. Ané sing kekenal nih, Bi Aji ngorin. Ya. Ini semua pada bapak ke sekolah, semua pada pun sudah saja ini melawan. Jadi, setonden ini bentuk saji, patut ini semua pada. Nah, yang kedua ada menawan. Duh kan di pasraman. Duh kan undangan. Makin nak luh. Nah, tau masabat titiang Dwagung. Makalo titiang ngiring Dwagung Putra jaga dua menjadi undang-undang bangsa. Menjadi Dwagung sing rapi apa ada. Yang nanti berada di Nah, iya, pasti itu. Nah, ini masalah kan nih. Apa sing ada cewek? Itu bukan itu, cang bingung. Bingung, cang. Itu tuh bingung mana? Bos, ini. Ini gitu. Ini, ini. Nah, aku ada di kafe, di kafe, di kafe, di kafe. Nah, tadi pasti. Bos, ada. Galas. Artiné kéné, Jar. Ida Dwagung Putra, koné ané madan pawisik, paling ida dané ajin ida sing sekétan ya. Ah, galas apa, Jar? Galas. Ah, galas ida. Tegas, sing ngerti mané urip kajo kangin lagi. Galas kajo kangin, nah. Cara jadi, nah, ada, nah, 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 nah. Iya, iya, iya. Ini sudah lama, tuh, makin, makin. Oh, nah, iya, jadi, jadi, tuh. Di WA tuh. Nah, nah. Asik banget itu. Oh, apa yang ada balik, berjalan, jadi, kajo kangin, eh. Itu jeneng lakar matemu dengan pongos sané mautama macina aturan jeneng tugas itu, oh, alih jeneng dua. Artiné Ida Dwagung Putra, ingkang matapa semadi itu di alas kadong. Hah? Ngawang-ngawang, Ci, mau muni. Coba, itu kami. Macam-macam, Ci, ada HP, Ci. Oh. Nah. Ini penyerahan namanya, banyak SKP atau Ah, ini kopi ini kan, tuh. Ah, apa kan, nabi, nabi kan, tuh, aku. Ah, iki nak kita, iya, ya. Jak banyak sing nyak, jak harus berperang. Ini gelah seorang kejam aman kedua. Akhir gelah. Ini gelah jadi ke alas. Oke, nah, artinya benar, jangan wong ini Dwagung Putra ke alas. Alas. Ah. Iya, sing balik. Dia takut yang ini, tapi yang boleh dikadu. Ini maksudnya. Boleh jangan yang ada. Ah, kita udah tadi ya, pada tahu. Sing ada dari. Ah. Ada sekali. Iya, kawan, iya. Wow. Nah, dan tadi. Ini memandang sangat aneh. Ini contoh, contoh pada di, iya, iya. Lah, kirim lah, ya. Setelah paman ngibur, nih. Itu udah dua kok, kan? Ada yang dua kok, tadi ngibur, kan? Nah, dia untuk ngibur, paman yang dua kan pertama. Iya. Untuk kita sama, apa sih, Man, pertanyaan itu? Wirama. Oh, cepat. Makanya, ada secret banget. Ada cara jadi ini, atau untuk belajar. Itu pada ada jadi. Nah, enggak lah, makanya begini. Libur lah, Bos. Sebelum, model berjalan. Itu kalah. Bang Ian nih, makan sepat. Kira gede, ya, tapi Bagong. Ah, iya. Iya, lah, masih. Ben Bagong nang ijo, masih Bagong makan pempek, ya. Iya, mau gede. Baru ya, kenapa bisa? Nah. Nah, kenapa itu, nah, ya, kalau di Thomas, ya, gede, oke, nah, artinya gede. Ya, gua nanti. Burjila makin kena jago ke Bagong, ikut model. Wow. Cak semua makanya bukan cak sing lagu, ya. Jadi cio deh, cak makanya. Ayo, tuh, tuh, nah, sini, nih. Ah. Tuh, tuh, kalau raga muda saja, itu di Sumatera, zaman, zaman kopi. Nah, peningkatan imun, nih. Cocok, kalau isi. Tingkatkan imun. Tingkatkan imun. Ini, ini. Ah, cak makanya kok. Kekuatan tubuh kita. Kekuatan tubuh. Imun cang sih bisa makan ini begitu caranya. Nyata. Ayo, makanya gua aku lagi makan deh. Ayo, makan deh. Pantes, pantes, pantes. Oke. Apa namanya, jalan-jalan ke di Pak Paman? Paman jadi mau itu, nah, ini lah. Nggih, nggih. Oh, jadi begitu. Zaman adone raga jalan dua. Nyangro minangkadi puja wali ini. Patut, benar, benar. Patut kalau gending, ah. Balian teman, darmo, dumalanang sarat. Apa aja artinya? Itu orang apa? Artinya, adone tambah. Ah, pamekasné darma anggén dasar. Oh, yén suba raga madasar ban darma, sinah nemu sané madan karahayuan. Aduh, saja. Arta dana kama sida nia. Dana yasa. Tuah tusing ja ulian arta brana, Jer. Sing ja ulian kekayaan. Ah, mungkin ja iraga ngelah sesidan-sidan bagi raga matur. Ah, saja. Ah. Bedik ngelah bedik aturan. Ah. Ngelah bedik kali. Pang sing mani puan ci mujuk ané madan yadnya, ulian pemutang. Jadi suud ci ngelah gaé yén ci mamikir utang. Sing menang to. Sing menang. Hei. Yén sing menang. Ci. Nah, sama. Engké, engké. Tapi dulu, dulu. Ah, ingat, ingat, ingat. Oke, ini bagus. Ini. Makan kaset ini. Perjalanan aja. Akan memaki, maki. Itu ke alas, kacau kali itu kita. Ini kita titiang, maka kali watas ini bagus. Bagi, bagi, bagus. Alasané sengsara diaji. Itu sama alas tuh. Ada itu mah kasihan tuh. Masih tangan ini. Hah? Masih tangan. Ini mau tangan kejar-kejar, belum calon saja. Aduh. Ah. Nih, ada pucuk aja angin nih, masuk. Yang beralih sekat. Nah, jadi, yén paman to, barengin lah. Tahu kan paman lagi ngomong. Artinya, bagus, jangan ngarang ini. Tadi kau meja, tadi, tadi saya ada kerja ini. Jangan belum calon, jangan datang ini. Nah, masih ada orang lain lah. Oh, bentang Tua Agung, bocah. Sing perlu dah lakonnya. Ah, apa yang tadi kenal lakon itu, lakon sama ni. Nah, ayo, ayo, ayo. Ini doang dong, Mas. Ah. Pegang lah, Paman. Tapi ini dikit yang ini tuh. Lah, lah, lah. Ah, jangan hasilnya, apa contohnya? Artinya alas apa? Ampun komedi ini, paman, di cewek ngoyo. Ngoyong, ngoyong, ci. Ci main cewek nasi lengkuti, ci, ci ngoyong, ngoyong. Oh, caci ngoyong. Main cewek nasinya. Ngoyong, ngoyong. Ah, main cewek yang main apa sih, Medi? Ah. Aduh, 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 tidak, tidak. Aduh. perempuan ané muda, perempuan. Lah, ada bébék. Malerot saja ngomong mai bébék. Jén mau dihukum. Lé, ada jemaah. Ini saja. Kondén kadi rasa liwat déwék matindak. Ngaji, ngomong mai. Déwék dia. Déwék ada di badan di pondok. Lah madan kuren. Nanging apa lacur? Dua bhinéda sing ngidang ngelih pianak sing lah. Nanging sing kawan obat. Siapa ni déwék sing lah pianak? Nanging kalau kasih kau deh sama. Kau diajak. Bang ada aja. Bang ada paling lah kau. Aduh, demen atin tiang, aduh, langah-langah, nak mabalih ten éngkén. Mriki jero. Kéné, kéné, kén biasané bajang. Lalu kok nggak kali gini? Jadi, aduh, yén alih keneh tiang nak cara umur 16. Tapi 16 tahun né gedé. Yén 40. Kalau keneh tiang ngranaang bajang, tapi mawinan. Polih tiang ngatur ngayah. Tuuné tiang lantas uli gunung, mai lantasan tiang to. Ke kota, maan lantasan tiang madagang. Déwa lah. Dagangan tiang teka uli gunung, apa tiang ka Sélo. Tan ada nak meli, kan ini di Padang Sabian. Tapi ajang-ajang nak di Padang Sabian. Ya. Wah, wah. Acing, Kak. Tapi madan kéto, Bu. Abi durén magoréng. Kenapa tuh masa durén, durén magoréng pada ACK? Ija nak manuduk. Sekan gak usah ACK tuh durén magoréng. Eh, sekan. Ya kan, naik. Eh, ada ngranang tiang demen sih gitu. Tiang malah tiang kalau di dulu nggak motor sih gitu. Seledet-seledet tiang kéné, jaya ibu né malekok kan yang gedé jet. Jet, tiang malekok yang gedé. Kéné tiang. Benar, Bapak Dukuh demen. Pasti ulian jet yang gedé ya, dia bukan? Yén Pak Dukuh kéné ngorang. Yén dadi panoyong jet ke jumah nah. Dah, udah, udah, udah. Sana, sana, mau balik nih. Aduh, tiang jajang bumi, rauh mriki, tiang ada nak nonton, sebab kayang tiang, aduh. yang mana? Ibu masa